Kuressaare haiglale harukordselt suur hea meel taas alustada meie kogukonnaga kohtumiste seeriat, millel on olnud siis teatavatel põhjustel, millest me täna ei räägi, väike paus, aga täna siis me oleme natukene sellises teistsuguses vormis ja teistsuguse kuulajaskonnaga ka, mille üle mul on mõlema üle väga hea meel, et me kõnetame nii noort ja nii vahvat ja nii olulist kuulajaskonda, et selle üle mul on harukordselt hea meel ja koht siis ka, et see näitab, et meil on ikka asjad kogu teistmoodi, et kui manner tõmbab ennast kokku, siis nagu te näete, meie oma saal oli täna nii hõivatud, et me tulime siia väga ilusasse majja, aga ma usun, et see oli hea otsus ja tuleme ka teinekord. Aga mina rohkem teid oma nii-öelda lobaga ei tüüta ja annan lava siis meie vaimustavale Karinale, kes räägib teile just sellest, mida te ootasite. Aitäh teile ja head loengut! Nii, tervist, aitäh, jah. Nagu juba mainiti, siis mina olen Karina. Võib-olla ma räägin paar sõna kõigepealt sellest ka, et kes ma süke olen ja millest me siin rääkima hakkame. Ma arvan, seda enam-vähem teate, eks ole kõik, et räägime täna natukene diastaasis ja just eelkõige siis sünnituse ja rasedusega seostuvas võtmes nii-öelda. Ise ma olen meil siin samas Kuressaare haiglas füsioterapeut. Olen töötanud üsna erineva kontingendina, ütleme sportlastest kuni vanemaealiste inimesteni välja. Aga tegelikult selle diastaasi teemaga ja üleüldiselt ka selle vaagnapõhja teemaga ma olen tegelikult kokku puutunud juba koolieast. Tegin oma nii-öelda bakalaureuse lõputöö selle peale ja tegin ka magistritöö selle peale. Nii et võiks arvata, et ma enam-vähem tean sellest asjast natukene. Ehk siis proovime natukene teile ka võib-olla veidi selgemaks seda asja täna rääkida. Nii, minu väga hea sõbranna väga lahkel loal näitan teile täna kahte sellist pilti. Need pildid küll on tehtud üks 4 aastat tagasi, peale tema teist rasedust kuskil 2-3 kuud. Ma ei tea, võib-olla mõnele on tuttav pilt, võib-olla on kellegi sõbranna pealt näinud, aga tegelikult väga klassikaline selline diastaasi pilt, eks ole, et nagu ka naised hästi palju kurdavad, selline tunne, et nagu oleks ikkagi mitmendat kuud rase veel. Kuigi sünnitusest on, eks ole, juba tuntav hulk möödas, last enam ammu kõhus ei ole, juba on kuskil, eks ole, süles, aga kõht kuidagi ei taha nagu tagasi tõmbada, naba on selline natukene vormist väljas. Ehk siis võiks vaadata üle, mis seisukorras on kõhulihased. Kui me siit nüüd edasi räägime, mis asi see diastaas üldse on, siis nagu selle suurepärase pildi pealt, eks ole, näha, kui me niisama, eks ole, nii-öelda normaalselt funktsioneerival ja heas toonuses kõhulihasel on siin vahel, eks ole, näete selline nii-öelda valge joon või siis kui me väga peene nimega ütleme talle linea alba, eks ole, on nii-öelda sidekoeline kude siis, mis meil hoiab neid kõhulihaseid nii-öelda koos, õige koha peal, eks ole. Raseduse käigus kõht venib, väga pikalt venib ja enamasti tegelikult, eks ole, kui me siin räägime praktiliselt raseduse ajal, esineb ta põhimõtteliselt kõikidel. Miks nüüd nii suur nii-öelda protsentide varieeruvus ongi põhimõtteliselt selles, et tegelikult ei olda siiamaani, vahet pole, et seda teemat on juba 30+ aastat uuritud, ei olda tegelikult siiamaani nagu täielikul üksmehelel, kui lai see diastaas siis peab olema, et me saaksime lõpuks selle nii-öelda diagnoosi välja panna. Küll aga keskmiselt enamasti meie Eestis siin võtame sükke 2,5, 2,75 sentimeetrit ja üle selle. Ehk siis kui te kodus hakkate vaatama, et sõrm justkui kuskile siia vahele läheks, siis see ei ole ka veel päris diastaas. Diastaas peaks ikkagi natukene laiem olema, ehk siis see vahe siin võiks olla üle 2,5 sentimeetri. Nagu ma mainisin, eks ole, täiesti normaalne. Raseduse viimasel 1-2 kuul ongi tegelikult füsioloogiline, ta on funktsionaalne, et meil nii-öelda venibki see kõhunahk lõpuks nii välja, et hakkab ka väikselt, eks ole, välja poole minema. Küll aga ta peaks tegelikult andma tagasi esimese sellise 2 nädala jooksul. Mitte 2 nädala, vaid 2 kuu jooksul. Põhimõte on siin, eks ole, jälle see, et tegelikult, kui me räägime siin peale sünnitust, eks ole, ka 25–100%,
Jällegi, mis ajal keegi on möötnud. Kui on koheselt peale sünnitust, tegelikult räägitakse juba, et me saame peale 3. sünnitusjärgset nii-öelda päeva seda asja siin diagnoosima hakata, siis suure tõenäosusega me saamegi selle 100% kätte. Kui me nüüd möödame selline 2 kuud peale sünnitust, siis tõenäoliselt me saame selle 25%. Et selles mõttes need protsendid on küllaltki varieeruvad. Aga ta on hästi-hästi levinud. Ja enamasti tegelikult ta ei põhjusta ka mingisuguseid selliseid tuntavaid probleeme. Diastaas tegelikult ei ole üldse mitte ainult nii-öelda sünnitanud naiste murekoht, siis ütleme niimoodi. Ka samamoodi, eks ole, nendel pisikestel beebidel on sarnaselt siis emale, on ka tegelikult diastaas, aga see on nendel täiesti nagu normaalselt kaasa sündides. Enamasti ta nii-öelda läheb uuesti kokku esimese 3 eluaasta jooksul. Samamoodi esineb näiteks ka meestel diastaasi, kuid nagu meeste kõik, eks ole, ega nemad väga palju sellele tähelepanu ei pööra. Eriti kui tal, eks ole, ei ole nii-öelda neid sümptomeid ka, mis avalduksid. Samamoodi, kui on selline pidev kõhuööne sisene rõhk suurenenud, ehk siis kas näiteks naised teevad mingisugust väga kõva kangitrenni, või siis sarnaselt ka tegelikult näiteks krooniliste kopsuhaigustega inimestel, kes kogu aeg köhivad, ka nendel võib tegelikult tekkida nii-öelda see diastaas. Kõige rohkem siis kasutatakse ultraheli või siis palpatsiooni, mis on väga peen sõna lihtsalt sõrmega katsumise peale. Nii, võib-olla räägiks paar sõna siis sellest ka, mis meil siin kõhunaha all toimub. Nagu näha, eks ole, siin on see nii-öelda kõhu siis ristilihas, sest ta jookseb, eks ole, ülevalt alla, risti. See kõige tüüpilisem nii-öelda six-packi kõhulihas, mis meile igalt poolt, eks ole, filmidest ja reklaamidest vastu vahib. Selle all, siinpool on kõigepealt all, on sellised nii-öelda kõhupõikilihased. Neid jookseb niipidi ja neid jookseb tegelikult ka teistpidi. Need on need klassikalised lihased, mis meil teevad nii-öelda kererotatsiooni. Ja siis veel selle all omakorda on meil siin nii-öelda see 4. kõhulihas, ehk siis kõhu pöikilihas. Ristilihas on see. Ja see on tegelikult see kõige peamine lihas, millega me siis nii-öelda diastaasi korrigeerimisel või treeningul tegelikult alustame. Kuna ta on kõige seespool, kõige süvam lihas, siis tegelikult see on nüüd see lihas, mis praktiliselt meil hoiab nii-öelda kõhusisaldisi seal, kus nad peaksid olema. Kui me kujutame näiteks ette oma seda kõhuöönt siin, kujutame ette, et meil on seal näiteks õhupall sees. Väljaspoole, eks ole, hoiab teda siit seesama kõhuristilihas, et ta nii-öelda meil välja, eks ole, ei tuleks. Tegelikult tagantpoolt suhteliselt sarnase mehhanismiga, eks ole, nagu näha, see lihas siin kinnitub sellise valge sidekoe peale, põhimõtteliselt on ta selja tagant täpselt samasugune. Ehk siis mida need kõhulihased teevad, nad hoiavad meil siit kohast seda õhupalli nii-öelda õige koha peal. Ja kui me vaatame siit see peenikene riba, eks ole, mis tegelikult siin praegu on siuke pisikene, siis see ongi see koht, mis nii-öelda diastaasiga siis laiali vajub. Ehk siis tegelikult ei ole isegi konkreetselt võttes probleem lihases, vaid probleem on selles samas pisikeses sidekoes, mis lihtsalt nagu vajub nii-öelda laiali. Kui me vaatame nüüd nii-öelda alt ülesse pilti, siis see on meie vaagnapõhi, eks ole. Kui me vaatame siit, siis ta on kuskil siin, eks ole. Siin on see nii-öelda pisikene sümfüüsipiirkond, mis siin pildi peal on siin. Siin on kusitiava, tupeava ja pärakuava, eks ole. Ehk siis tegelikult see vaagnapõhja lihaskond moodustab meile sellise ilusa langevarju, mis toetab meie seda õhupalli alt poolt. Ehk siis tegelikult ülevalt poolt, eks ole, toetab meil see nii-öelda hingamislihas, alt poolt tuleb vaagnapõhi, külgedelt tuleb kõhulihased ja me oleme selline kena stabiilne ilus üksus, eks ole. Diastaasi puhul nüüd, millised sümptomid võib esineda, nagu näha, eks ole, siin on selline hästi klassikaline väljapundumine või nimetatakse ka sellise vaotekkeks, mis tekibki konkreetselt siis, kui me pingutame kõhulihast, kas naerame, köhime, nuuskame, tõuseme näiteks istuli mingisugusest tasandist või üldse, eks ole, teeme mingisugust sellist nii-öelda füüsilist pingutust nõudvat harjutust või ülesannet. Ehk siis, mis siin juhtub, ongi, eks ole, näete, siinpool on üks kõhulihas,
siinpool on teine kõhulihas ja siin ongi see nii-öelda valge joon, mis siis välja pundub, sest et see kõhulihases taga olev nii-öelda õhupall tahab välja saada, aga kui siit eest, eks ole, midagi meil seda õhupalli surumas ei ole, siis tulebki natukene siuke vupsti vagu välja. Mis veel võib olla? Ta võib ka tegelikult lohku vajuda, ehk siis ta ei tule mitte siia poole, vaid ta vajub lihtsalt konkreetselt siia poole. Et see on tegelikult hästi individuaalne. Enamasti ta ikkagi tuleb nii-öelda välja. Naba välja vajumine, sellest mul on isegi vist järgmisel slaidil pilt ka, eks ole. Noh, selline pisikene punnnaba nii-öelda. See punnnaba ei esine tinglikult ainult diastaasi korral, teda võib ka ilma diastaasit olla, küll aga enamasti tegelikult tihtipeale diastaasiga kaasneb ka see nii-öelda naba välja pundumine siis. Ja samamoodi kõhu ette pundumine. Kõige tüüpilisem pilt, mida ma olen ka hästi palju kuulnud, et naised kurdavad, on see, et hommikul ärkad üles, vaatad peeglisse, oi, täitsa ilus, eks ole, see kõhuke, ja siis õhtul jõuad näiteks koju, vaatad uuesti peeglisse ja selline tunne, et no kus see asi nüüd tuli, eks ole. Eriti on see alakõht nii-öelda, mis tahab siit välja vajuda. Ja tegelikult on ka sellist asja, mina isiklikult ei ole nüüd kahjuks või õnneks näinud, aga kui see asi diastaas nii-öelda on väga ulatuslik, väga lai ja rasedus on ka juba seal nii-öelda lõppstaadiumis, siis räägitakse, et võib ka tulla lapse käsi või jalg näiteks läbi kumama. Küll aga ma näitaksin teile siit kohal ühte päris huvitavat videot. See ei ole nüüd konkreetselt kellegi ära hirmutamiseks, aga võib-olla on lihtsalt huvitav vaadata. Mis probleeme tema sellega siis võib kaasneda? Nagu ma ütlesin, enamasti tegelikult diastaasiga sellised nii-öelda sümptomeid ei ole. Ei ole väga tugevaid seljavalusid näiteks selle probleemi puhul, ei pruugi olla vaagnapõhja probleeme. Enamasti kõige suurem probleem, mis naistel on, ongi see sama kosmeetiline defekt. Kas tekib väga suur kõht ette, kas on naba välja pundumine, mingisugune nii-öelda vagu, nii edasi ja nii tagasi. Võib ka esineda nii-öelda nabasong, mis vahet on nüüd nabasongal ja kõhusongal ongi see, et tegelikult nabasong ongi enamasti, eks ole, näeb selline välja. Ehk siis tegelikult, kui see nabasong ei ole valulik, kui te teda katsute, siis tegelikult enamasti ta nagu sellist sekkumist ei vaja. Et kui me räägime kõhusongast, siis kõhusong on see, kui lihtsalt kuskil, eks ole, mingi selle valge joone peal tuleb lihtsalt sopistub nii-öelda selline väike soolejupp, siis ütleme läbi selle kõhunaha. Et siis see tahab kindlasti, eks ole, arsti sekkumist, aga tegelikult selline nii-öelda lihtsalt naba välja sopistumine, mis ei ole valulik ja ei põhjusta nagu kaebusi, ei nõua konkreetselt mingisugust sellist arstipoolset sekkumist enamasti. Küll aga võib ta olla siin, näete, halva rühi tekke põhjuseks. Mulle õudselt meeldib see sõnapaar, see halb rüht. Keegi ei oska konkreetselt öelda, milline see on ja miks ta tekib. Küll aga tegelikult diastaasi puhul võib tekkida, kuna, eks ole, need kõhulihased siit, mis on välja poole, eks ole, tulnud, midagi ei hoia meil nii hästi, eks ole, seda nii-öelda õhupalli, mis meil seal kõhu sees on kinni, siis tihtipeale võibki tekkida, eks ole, selline natukene nagu ettepoole vajuv rüht. Ehk siis kehal ei ole sellist head... Saan ma aidata äkki? Äkki me saame praegu korra vaadata seda videot. Kas oskab keegi öelda, mis asi see on? Näeb välja nagu mingi tussid oleks kõhu sees, on ja? Tegelikult, mis siin on? Siit, eks ole, tuleb see nii-öelda diastaasi piirkond. Ehk siis üks kõhulihas on meil siia vajunud, teine kõhulihas on meil siia vajunud ja mida me näeme sealt, oli tegelikult soolte liikumine. Ehk siis kogu aeg, kui me elame, siis soolte liikumine toimub meil seal kõhu all küll, aga kuna meil on, eks ole, kõhulihased, sidekude kõik, eks ole, ilusasti hoiab seda kogu nii-öelda õhupalli kinni seal, siis me tegelikult ei näe seda liikumist. Aga kui see asi siit, eks ole, vajub kenasti laiali, sidekude läheb selliseks nõrgaks, siis tegelikult on väga hästi näha seda nii-öelda soolte liikumist ka sealt seest. Nii, kas me nüüd saame selle kuidagi siit tagasi ka või? Mis meile seda ütleb? No.
mis me nüüd jäime vist siia, jah. Nii, ühesõnaga, sellest halvast rühist, eks ole, me rääkisime. Kui meil ei ole midagi, mis seda nii-öelda keha vundamenti siis stabiilsena hoiab, siis võibki, eks ole, natukene nagu kuidagi selline nii-öelda ära vajunud kehaasend siis tekkida. Samamoodi tegelikult räägitakse, et ta ei ole küll põhjus, aga ta võib olla ajendav faktor. Ehk siis, kui meil on ka teisi nii-öelda riskifaktoreid olemas seljavalude tekkeks ja enamasti ikkagi vastsünnitanud naistel ja rasedatel naistel seda on, siis ta tegelikult võib kaasa aidata nii-öelda seljavalude tekkele ja just nimelt kroonilistele seljavalude tekkele. Jälle täpselt sama põhimõte, kui meil vundament logiseb, siis võibki sealt nii-öelda neid probleeme tekkida. Kui me jätame nüüd korrigeerimata, ehk siis kui te võtate endale uuesti silme ette selle video näiteks, mis me nägime, ja kujutate ette, mis juhtub siis, kui see naine jääb uuesti rasedaks ja ta on 8-9 kuud rase, siis tõenäoliselt, eks ole, siin ees ei ole väga midagi, mis seda nii-öelda loodet kinni enam hoiab. Ehk siis sealt võibki olla täiesti kas kohustuslik 24/7 bandaaži kandmine või siis täiesti vabalt võib ka see naine jääda lihtsalt voodirežiimile, kuna siin ees ei ole absoluutselt midagi, mis seda last nii-öelda kinni hoiab. Ja samamoodi võib ka tekkida lihtsalt see emaka nii-öelda ettepoole kalduv asend ja samamoodi, kas ma panin siia, võt, see sama ka. Et kui me hakkame, eks ole, sünnituse käigus kõhupressi tegema, siis millega me teeme seda kõhupressi, eks ole, jällegi kui kõhulihast ei ole. Et ta teeb natukene nagu keerulisemaks selle asja. Samamoodi see jällegi, eks ole, ebastabiilsustunne, kui vundamenti pole, nii edasi, nii tagasi. Samamoodi tegelikult on kirjanduses välja toodud, et diastaasiga naised võtavad kaalus rohkem raseduse ajal juurde ja neil sünnib tihti ülekaalulisem laps. Seda ma nüüd kindlasti ei väida, et diastaas põhjustab suurt kaalutõusu ja suuri lapsi. Pigem ma väidaksin vastupidi, et kui on suurem kaalutõus, siis on oht rohkem ka diastaasi tekkeks. Et võtame seda asja pigem niipidi. Ja samamoodi, eks ole, vaagna-põhja ja urogünekoloogilised probleemid, mis võivad tekkida, et me põhimõtteliselt räägime need asjad kõik eraldi natukene läbi ka veel. Mis siin meil siis on? Nii-öelda rasedusaegne rüht. Tavaliselt tegelikult see on täiesti normaalne, et raseduse ajal peabki inimesel rüht muutuma. Kui me vaatame näiteks seda pilti, mulle jälle õudselt meeldivad sellised pildid, õige asend ja vale asend. Jube lihtne. Kui palju naisi praegu julgeb tõsta oma käe üles ja öelda mulle, et terve raseduse ajal nad niimoodi seisid kogu aeg? On kedagi? Ei ole, enne. Tegelikult see on täiesti normaalne, et meil raseduse ajal muutubki rüht ja tegelikult inimese rüht on kogu aeg muutumises. Ei ole sellist asja nagu õige rüht ja vale rüht. Loomulikult me kõik, eks ole, teame, et seisame selg kenasti sirgelt, rind ees, eks ole, kõhulihased pingutatud, selg natukene nimmenõgusus vähendatud. Täielik jurajutt jällegi. Ei ole sellist asja nagu õige rüht. Igal inimesel on oma individuaalne rüht. Kõige rohkem mulle alati meeldib see inimestele näiteks tuua, et kui kirjutatakse arstidele, füsioterapeutidele, kas või tavainimestele nii-öelda õpikuid, anatoomiaõpikuid, siis seal kunagi ei leia kellegist fotot ideaalse rühiga, sest sellist inimest ei ole olemas. Meil kõigil on üks õlg kõrgemal, teine õlg madalamal, üks puus natukene ettepoole, teine tahapoole. See on täiesti normaalne. Samamoodi on täiesti normaalne see, et meie raseduse ajal rüht muutub. Põhimõtteliselt, mis seda tekitab, ongi, eks ole, hormoonid, mis teevad meil nii-öelda sidemed, lihased natukene pehmemaks ja tänu sellele, eks ole, kõht kasvab, keharaskuskese tuleb ettepoole, nimenõgusus läheb natukene suuremaks. Et see on täiesti normaalne, küll aga kui need muutused on väga suured ja väga kiired, millega keha, eks ole, jällegi ei ole harjunud, siis see on see koht, kus võib tekkida mingisugune probleem. Mille pärast need rühid väga-väga kiiresti muutuvad, ongi täpselt see sama asi, eks ole, et lihtsalt kehal ei ole seda nii-öelda tugisüsteemi enam juures. Kui varasemalt ilma selle lisandunud, eks ole, teise inimese kaaluta saime jube hästi hakkama, siis tegelikult kui me paneme nüüd kas või paar kilo siia juurde ja natukene muudame seda rühti, siis see on see koht, kus võib mingisugune probleem tekkida. Nii, sellest rääkisime. Vaagna- ja jalaseljavalud raseduse ajal väga tüüpilised. Olen ka üsna palju naisi näinud, kellele kas arst, ämmaemand,
mõni tuttav, ema, kes iganes, ongi öelnud, aga sa oled ju rase, su selg peabki valutama, mida sa ootasid? Ei ole tegelikult sellist asja. Raseduse aegne valu ükskõik mis vormis ei ole normaalne. Küll aga need on, eks ole, need kõige tüüpilisemad kohad, kuhu siis tekib see nii-öelda valulikkus. Hästi klassikaline on see koht siin ja see koht siin. Puusatreied natukene vähem ja täpselt samamoodi, eks ole, see on tegelikult see koht, kust meil peaks hoidma nii-öelda see sama kõhulihas, siin seda kogu vundamenti, eks ole, koos. Ta tekib, on välja toodud, eks ole, jälle samamoodi väga individuaalne, algab 18. gestatsioon, ehk siis raseduse nädalast 18. ja 36. rasedusnädala vahel. Tihtipeale praktika näitab, et ta tekib ka iga järgneva rasedusega uuesti. Peaks kaduma peale rasedust 6 kuu jooksul. Olen näinud neid naisi, kes tulevad ja ütlevad, et oi, sünnitasin ära, valu kadus nagu pühitult. Enamasti ikkagi tegelikult, või kas just enamasti, aga väga tihti püsib see valuga edasi. Nii, järgmine hirmutav pilt on vaagnapõhja prolaps. Kui me nüüd, eks ole, hästi palju sellest kõhulihase asjast rääkisime, siis räägime natukene sellest vaagnapõhja lihase asjast ka. Ehk siis, eks ole, täpselt samamoodi, kui me räägime siin sellest normaalsest anatoomiast, siis siin, kui me vaatasime enne, eks ole, neid vaagnapõhja lihaste pilte nii-öelda alt ülesse, siis siin on jälle samamoodi, eks ole, kusiti, tupp, pärak. Mis võib juhtuda, kui meil see nii-öelda langevari siin langeb väga ära, on kas pöie, kas pärasoole või siis emaka nii-öelda allavaje. Õnneks need allavajed, prolapsid ei ole väga sagedased. Küll aga neid esineb. Kujutate ette väga tihti tegelikult, kuidas seda lõpuks nagu naine aru saab, ongi see, et mingil hetkel lihtsalt katsudes tundub, nagu oleks midagi sealt nii-öelda välja sopistunud. Samamoodi enamasti tegelikult nad isegi ei põhjusta valu, vähemalt niimoodi igapäevaelu puhul. Küll aga näiteks väga raskendatud võib olla pöie, kas tühjendamine või üldse, eks ole, uriini kinnihoidmine, samamoodi vahekord, nii edasi. Ehk siis tegelikult mida see ka tahab, loomulikult kui meil on, eks ole, juba sellised meeletud prolapsid, et umbes emakas vaatab juba alt välja, siis on suhteliselt raske selle langevarju tugevdamisega parandada. Küll aga tegelikult natukene väiksema prolapsiga see on täiesti tehtav, ei ole vaja alati kirurgilist sekkumist. Nii, kui me räägime nüüd riskifaktoritest, siis sellest me vist rääkisime juba, eks ole, hästi palju. Kui vundamenti pole, siis võib, eks ole, see diastaas nii-öelda tekkida ja väga kergesti tekkida. Samamoodi, eks ole, rääkisime natukene sellest ülekaalulisusest. On leitud, et ülekaalulistel naistel või siis naised, kes võtavad raseduse ajal hästi palju juurde, võib samamoodi olla suurem nii-öelda risk siis diastaasi tekkeks. Küll aga ma arvan, et see on siin ka tihtipeale nii-öelda seotud. Kui on suurem ülekaal, siis enamasti on ka tegelikult nõrgemad nii-öelda kere tüvelihased. Samamoodi korduv ja mitmikrasedus. Mida rohkem ja mida mitmeid kordi me seda nii-öelda kõhulihast välja venitame rasedusega ja jälle tagasi, seda suurem on tõenäosus, lihtsalt puhas talupoja loogika, eks ole. Samamoodi tegelikult siin korduva rasedusega hakkab juba mängima tihtipeale rolli see, et iga järgneva rasedusega naine saab ju ka vanemaks. Koed ei ole enam nii elasse, et tuleb ka sealt see mängu. Keisrilõige on veel üks hästi suur riskifaktor. Näiteks see sama pilt, eks ole, mida ma teile kõige esimesena oma sõbrannast näitasin, oli ka tema teine laps. Esimene laps oli muidugi ise ka noorem ja taastus väga hästi ära. Teise lapsega oli erakorraline keisrilõige, tal oli väga pikk, väga raske nii-öelda sünnituse algfaas. Ja jällegi samamoodi suur riskifaktor. Mida pikem ja mida raskem on nii-öelda väljutusfaas sünnituse ajal, siis seda suurem on ka riskifaktor, et sünnituse ajal tekib see diastaas. Ehk siis tegelikult, eks ole, mängib jällegi rolli siin, kui on laps suur, esiteks on kõht suurem, rohkem, eks ole, nii-öelda venivust ja teine asi on see, et tihtipeale on ka raskem nii-öelda sünnitusel väljutusfaas. Jälle samamoodi, kui on väga palju lootevett, jällegi kõht väga suur, venib rohkem, loogiline.
Nüüd see üks asi, mis kellelegi enamasti ei meeldi, minule kaasa arvatud, ongi seesama geneetiline iseärasus. Kui on kollageen, igaks juhuks tõin siia natukene välja ka, kui kedagi huvitab, tõenäoliselt mitte, see ei ole niivõrd oluline ka, aga põhimõtteliselt, kui on rohkem esimest ja teist tüüpi kollageeni nii-öelda, eks ole, siis on väiksem riskifaktor, väiksem risk siis, et tekib see nii-öelda diastaas. See on nüüd üks asi, mida kohe üldse mitte kuskilt pidi ei saa mõjutada. Me võime seda Iconfiti kollageeni süüa sisse kamalute kaupa ja ikka ei aita. Et see on nüüd kõige suurem isegi nii-öelda riskifaktor, kui naine on juba varasemalt tähele pannud, et hästi kerged on tekkima näiteks venitusarmid, igasugused muud armid kaovad, eks ole, hästi raskelt. Nahk on selline väheelastne. Et ka see on üks asi, mis kindlasti seda asja mõjutab. Nii, ehk siis, kui paljusid asju me siit muuta saame, kui palju me saame ennetada seda diastaasi teket, ongi, eks ole, see, ütleme see, et seda teist osa mitte nii väga palju. Mida noorem on naine, mida kiiremini lapsed teeme, seda paremini taastume. Jällegi, eks ole, see koht on, mida saab mõjutada, aga kõige rohkem on ikkagi, eks ole, inimesel endal võimalik ära teha. Lihtsalt ennast kätte võttes ja natukene trenni tehes. Ehk siis, see on üks tore pilt. Osad inimesed lähevad väga vihaseks seda pilti vaadates, teised inimesed noogutavad hirmsasti kaasa. Mille pärast ma ta siia panin, on see, et rasedus ei ole haigus. Kindlasti meelde jätta see. Ei ole sellist asja, mida rasedusega nüüd ei tohi teha. Küll aga me peame arvestama sellega, millega meie keha on siiamaani harjunud. Ma võin oma pea panti panna, et see naine siin ei läinud mitte oma 7. raseduskuul sinna jõusaali esimest korda, vaid ta on seda juba ikkagi kogu aeg pidevalt teinud, tema keha on sellega harjunud. Küll aga on hästi oluline, eks ole, seesama siin. Aga kui nüüd on kahtlus juba tekkivale diastaasile, siis on see koht, kui me saame hakata natukene nagu teadlikumalt juba treenima just nimelt selle diastaasi suhtes. Mis ei tähenda seda, et enne seda ei võiks ega peaks tegema, loomulikult võib. Küll aga see on juba see nii-öelda lipuke kuskil, kus võiks hakata jälgima. Esiteks, kui tekib mingisugune pundumine kuskil kõhuseinal. Ja seal vahet ei ole, kas on rasedus, kas on peale sünnitust, üldse 30 aastat tagasi sünnitus, igal juhul tasub meeles pidada, et neid harjutusi alguses kindlasti natukene kas muuta või jätta alguses välja, kui tekib pundumine kõhuseinal. See on nüüd see koht, kus jällegi, eks ole, see nii-öelda tore õhupall meil seal kõhu sees hakkab välja ronima. Ehk siis meie kõhulihas ei suuda nagu nii-öelda stabiliseerida seda liigutust, mida me tahame teha, ta ei suuda selle kõhuõõne rõhuga nii-öelda hakkama saada, ehk siis on vaja natukene nagu samm tagasi minna ja veidikene kergemaks see asi enda jaoks teha. Vot see asi. Siin on jällegi soovitus võetud kirjandusest, väga individuaalne. Sellel naisel siin tõenäoliselt ei ole mitte mingisugust probleemi teha istesse tõuse, nii kauaks, kuni tal kõht reaalselt ette ei jää. Et mingist hetkest, kui see kõht läheb nii suureks, lihtsalt kõhulihast, eks ole, selline nii-öelda ütleme siis liikumistelg läheb väga kaarjaks, siis lihtsalt ta, eks ole, ei tööta nii hästi, kui me tahaksime. Küll aga see 12-14 rasedusnädal, eks ole, see on esimene 3-4 kuud. Tegelikult, kui te olete varasemalt harjunud, ei ole vot siin seda asja, siis ma ei pane kunagi kätt ette. Rasedus ei ole haigus. Me ei saa öelda, et on mingisugused asjad, mida nüüd absoluutselt ei tohi teha. Kui ma näiteks Tartus tegelesin ka mingi aeg rasedate ja sünnitanud naiste võimlemisega, siis minul käis ka seal rühmas üks, vana ta oli äkki mingi 35 ala midagi sellist. Naine, ta käis veel minu juures ka trennis 2 päeva peale seda, kui tal oli tegelikult sünnitustähtaeg olnud. Ja kuni 7. kuu lõpuni tema käis veel boksitrennis ja ei olnud mingisugust probleemi. Et see on absoluutselt tegelikult kinni seal, millest me oleme nagu varasemalt juba harjunud tegema. Siirdumised voodisse ja tagasi üle külje. See on, eks ole, suhteliselt sarnane nüüd sellega, eks ole, et
et mul on väga hästi meeles, kuidas minu kunagine üks õppejõud ütles, et ükski endast lugupidav naine, vahet ei ole, kas rase sünnitanud või mitte, ei tõuse voodist püsti otse. Alati tuleme läbi külje. Kas nüüd seda peab täiesti puhta kullana võtma, küll aga kindlasti, eks ole, kui on oht või nii-öelda hirm diastaasi peale, siis pigem ärge tõuske, eks ole, sealt voodist, nii nagu draakulad tõusevad sealt kirstust, ja keerame ikkagi kõigepealt ennast külje peale ja siis tuleme, eks ole, püsti just nimelt sellepärast, et siis me saame natukene nagu aidata ka ennast. Et ei ole seda nii suurt jõu üles vedamist, ei loksuta seda ilusat õhupalli meil siin kõhus liiga palju. Täpselt samamoodi see. Ma arvan, et kes on guugeldanud ja ise lugenud natukene sellest diastaasist, kindlasti on kuskilt näinud neid soovitusi, et ei soovitata teha nii-öelda kõhupöikilihaseid ehk siis selliste rotatsioonidega kõhulihaste harjutusi, ei soovitata teha planke, sirgejala tõsteid, nii edasi, nii tagasi. Täpselt samamoodi tuleme jälle siia. Kui keha on sellega harjunud, ei teki seda pundumist, siis mille pärast ei tohi teha? Ikka tohib. Küll aga kui on, eks ole, jällegi selline tunne, et kõhulihas ei suuda stabiliseerida, see vundament läheb natukene, eks ole, loksuma, siis ei ole vaja teha sellist asja. Saame ka midagi paremat, efektiivsemat leida endale. Kui rase peab palju igapäevaselt tõstma, siia alla lähevad ka laste tõstmised. Kui te mõtlete oma pisikeste peale, kui palju nad kaaluvad, tõenäoliselt natukene rohkem kui keskmine poekott. Ka see läheb, eks ole, nii-öelda tõstmise arvele, küll aga jälle täiesti nõuab kriitilist mõtlemist. Kindlasti ma ei soovita seda tugivööd või bandaaži kõikidele ja igapäevaselt, sest et ega keha ei ole loll. Ta saab väga hästi aru, kui me anname talle siit, eks ole, selle bandaažiga nii-öelda selle toe peale, kõhulihas vaatab kohe, ahaa, ma ei pea enam tööd tegema, super, lähengi laisaks ja lähebki ja väga edukalt läheb laisaks. Et selles suhtes kindlasti igasugused need abivahenditesse suhtuda pigem natukene nagu kriitilise pilgu. Kas ikka on vaja? Ja kui on, siis kohe kindlasti mitte 24/7, vaid ainult siis, kui ongi konkreetselt vaja. No nii, jõuame nüüd lõpuks konkreetselt selle diastaasi juurde tagasi. Kuskilt vist slaidi pealt käis läbi ka, eks ole, tihtipeale võibki esineda selline kobrutav, lotendav kõht, eriti nendel naistel, kellel on natukene vähem seda rasvkude ka. Siit samamoodi, eks ole, läheb sõrm päris edukalt sisse. Kui me nüüd räägime tegelikult sellest nii-öelda diastaasi laiusest kui sellest, siis viimastel aastatel tegelikult on pigem hakanud vaikselt see nii-öelda põhirõhk liikuma ära selle diastaasi laiuse vähendamisest, just nimelt selle nii-öelda valge joone pinksuse taastamisele. Ehk siis, kui te näiteks sõbrannaga millalgi kuskil väljas olles võrdlete, kellel on hullem diastaas lihtsalt põnevuse pärast, on ju, siis näiteks teil on jube lai diastaas, aga sõrm on täitsa, eks ole, tugev, kõhu sisse ei lähe, neid soolikaid, mis siin all liiguvad, te ei tunne, aga näiteks sõbrannal on natukene väiksem diastaas, küll aga tema käsi läheb siit nagu täitsa läbi, on ju, niimoodi, et saaks juba vaikselt neid soolikaid seal sees segada. Siis mina ütleks, et see on natukene kehvem variant. Mille pärast see nii on? Tegelikult, mis ongi selle sama, eks ole, valge joone nii-öelda eesmärk on nii-öelda jõudude siis ülekandmine. Kui ta on hästi lõtv, siuke nagu süldilaadne ollus, siis ta ei kanna sealt mitte mingisuguseid jõude üle. Kui tal on ikkagi, eks ole, see tugevus olemas, lihas on teil ju ikkagi siin naha all olemas, siis pigem natukene, nagu ma arvan, et see asi oleks parem. Ehk siis tegelikult kõige olulisem jälgida praegu on mitte niivõrd see laius, vaid just see, kui sügavale teil see käsi läheb. Diagnoosimisest rääkides, see peensõna palpatsioon ongi täpselt see siin. Sõrmed kõhu sisse ja vaatame, mis juhtub. Põhimõtteliselt siin, eks ole, on seda asja tehtud rasedaga, küll aga mina ei pea vajalikuks enamasti raseduse ajal diastaasi diagnoosimist, kui ta ei ole just väga lai, kui naisel ei ole mingisuguseid probleeme. Niisama lihtsalt heast peast, me võime mööta, aga pigem on seal see, et ta võib nagu hakata siin juba ketrama. Mul on diastaas, ja see ei mõju kunagi hästi.
põhiline koht, kus tegelikult võiks diastaasi hakata diagnoosima, on 2+ kuud peale rasedust. Siis on juba see aeg, kui keha on uuesti nii-öelda enam-vähem tavalisse vormi läinud, et siis me saame hakata seda asja vaikselt diagnoosima. Ehk siis kõigepealt arst, füsioterapeut, sõbranna, kes iganes, vaatab teil siit, muljub ära, enam-vähem tunnetab, kus on üks kõhulihas, kus on teine kõhulihas, millised need nii-öelda kõhulihaste vahed on. Siis palutakse teil tõsta pead, natukene õlad. Oluline on see, et me saame siit selle kõhulihase tööle. Ta läheb pingesse ja siis me näeme, kas need kõhulihase kimbud tulevad kokku, lähevad laiali, mida nad teevad. Ja see tegelikult nii-öelda see pinges seisund siin all on see, kus me tegelikult möödame. Nagu näha, siit tuleb ka, eks ole, väga ilusti see vagu välja. Kui on nüüd raseduse ajal see nii-öelda vao tekkimine, siis on juba see koht, eks ole, kus me saame rääkida diastaasist. Kui raseduse ajal natukene on see laius suurenenud, aga vagu ei teki, naisel probleeme ei ole, siis ei ole vaja parandada midagi, mis ei ole katki. No nii, kui me räägime ravist, siis eesmärk on saavutada kontroll diastaasi üle, taastada lihaste funktsioon ja toonus. Mida siin ei ole eesmärki vähendada diastaasi. Kõige olulisem on see, et me saame selle lihase uuesti korralikult tööle ja me saame kõhuseina nii-öelda terviklikkuse uuesti tagasi. Nagu ma juba mainisin, iseeneseslikult ta väheneb 8 nädala jooksul. 8 nädalat on nüüd see aeg peale nii-öelda sünnitust, kui läheb emakas tagasi, lähevad kõik need hormoonid nii-öelda enam-vähem normaliseeruvad. Ehk siis ka tegelikult selle aja peale võiks see valge joon, samamoodi sidekude, võiks nagu taastada oma nii-öelda algse olukorra. Küll aga tihtipeale ta tegelikult nii kokku ei lähe, kui me tahaksime. Ehk siis, mida teha? Terapeutiline harjutus, ehk siis on vaja trenni hakata tegema. Trenni harjutused on madala raskusastmega, nad on suhteliselt kerged, kui nendele saab nii-öelda nipi kätte. Võin oma võib-olla enam-vähem puhta südametunnistuse pealt öelda, et nad on suhteliselt igavad harjutused. Vähemalt alguses, ma ei hakka teile valetama. Küll aga nad tegelikult toimivad jube hästi. Samamoodi peab neid tegema küll mitu korda päevas ja palju, aga tegelikult hakkavad suhteliselt kiiresti toimima. Soovitataksegi alustada kas raseduse ajal, lihtsalt kas ennetamise jaoks, et siin ei ole vaja üldse mingisugust diagnoosi panna, et neid harjutusi tegema hakata. Või siis koheselt pärast sünnitust. Mida varem alustame, seda paremini toimivad. Nüüd see elukestev treening tihtipeale võib natukene ära hirmutada, küll aga ma ei ütle seda, et nüüd neid harjutusi peabki iga päev igavesti tegema, nii kaua, kuni lähete pensionile ja siis veel edasi ka. See elukestev treening tähendab seda, et kui me nüüd treeninguga saame, eks ole, kogu selle asja siin, mis me kirja panime, saame tehtud, siis tegelikult võib täiesti vabalt muude asjadega, eks ole, edasi tegelema hakata. Küll aga see diastaas on selline vintske vennike, et ta tegelikult tihtipeale tahab tagasi tekkida. Eriti kui meil tuleb uus rasedus peale või me jätame oma mingisugused treeningud, asjad katki, läheme laisaks, siis ta võib tekkida tagasi ja see on see koht, kus tuleb ise natukene nagu silma peal hoida. Kas või paari kuu tagant õhtuti topite omal sõrmed siia kõhu sisse ja vaatate, mis juhtub. Kui midagi ei juhtu, siis on super. Kui on selline tunne, et ta hakkab nädalalt natukene jällegi laiemaks kiskuma, siis on jälle see sama koht siin. Samamoodi tegelikult tehakse ka kirurgilist ravi. Kirurgiline ravi, nagu mulle meeldib kaudselt öelda, kui sul on haamer, siis on iga asi nael. Füsioterapeudid soovitavad alati harjutusi, kirurgid soovitavad alati kirurgilist sekkumist, küll aga kui vähegi võimalik, siis jätaks selle kirurgilise ravi kõige viimaseks nii-öelda hädaabinõuks. Tehakse hõlmaplastikat, talloplastikat, põhimõtteliselt üks õmbleb lihtsalt siit, paneb selle valge joone üksteise peale, õmbleb kinni. Teine variant on see, et pannakse ka sinna taha mingisugune selline võrk, mis teda toestab. Küll aga tegelikult kirurgilisel ravil on hästi suur taastekke protsent. Sest et kui me pehmelt öeldes, eks ole, või mis pehmelt,
ütleme, et umbes hammerdame kinni selle diastaasi seal, siis ega ta tegelikult seda nii-öelda all olevat põhjust ju ära ei võta. See kõhulihaste nõrkus, nii-öelda võbelev vundament on seal ju ikkagi alles. Ehk siis tegelikult ka iga kirurgilise raviga on vaja ikka neid harjutusi teha, see ei ole nii lihtne. Võiks olla, aga ei ole. Kindlasti on oluline meeles pidada seda, et keha on tervik. Kui me oleme nende nii-öelda harjutustega, eks ole, ühele poole saanud, siis on ikkagi oluline ka tugevdada ülejäänud keha. Et me saaksime ikkagi, me saame, eks ole, selle vundamendi ilusaks tugevaks, aga kui meil seal peal on ikka mingisugune siuke 50 aastat vana puukuur, siis võib-olla esimene torm elab üle, võib-olla teise tormi elab ka üle, aga varem või hiljem puhutakse see ikka jälle pikali, eks ole. Nii, ehk siis, mis harjutusi, mismoodi? Kõige olulisem ongi see sama, eks ole, vaagnapõhi, ehk siis see nii-öelda langevari, mis meil seal all on, mis seda õhupalli toestab, ja see sama kõhulihaste koostöö, eriti, eks ole, see kõhuristilihase koostöö, mis oli see kõige sügavam lihas, mis meil seda õhupalli siit poolt, eks ole, surub. Meil on vaja taastada nende nii-öelda koostöö. Tavaliselt on vaagnapõhja ja kõhuristilihase koostöö reflektoorne. Me ei pea selle peale mõtlema, kogu aeg toimib. Köhite, läheb kõhulihas pingesse, vaagnapõhja lihas pingesse, naerate, on vaja vetsu minna, aga ei saa, täpselt samamoodi kogu aeg, eks ole, nad töötavad küll, aga tegelikult rasedusega see koostöö nii-öelda kaob ära. Miks ta niimoodi on? Seal on väga hea põhjus. Sünnituse ajal meil on vaja vaagnapõhjalihased lõdvestada, et me saaksime, eks ole, lapse välja, aga kõhulihastega on vaja teda nii-öelda suruda. Kui me kõhulihast surume ja vaagnapõhi ka pingesse läheb, no see ei toimi väga hästi, eks ole. Ehk siis see koostöö kuskil raseduse teisel poolel kaob ära, ta peaks tekkima uuesti pärast sünnitust. Kohati ei teki enam. Samamoodi tegelikult see sama kõhuristilihas tihti peale jääb ise ka laisaks. Ja siis on nüüd see koht, kui peavad mingid teised lihased selle töö üle võtma, mida tema ei tee. Mis lihased need enamasti on, sest et kui, eks ole, meil siit see nii-öelda six-packi lihas on laiali vajunud, tema ka, eks ole, väga hästi oma tööd teha ei saa, siis ongi need samad, eks ole, need nii-öelda kõhupõiki lihased, millest me seal kõige alguses rääkisime, mis võtavad selle töö üle. Kuidas ta nüüd konkreetselt välja näeb, on see, et tegelikult kui me oleme selili, teeme tavalist istesse tõusu, kas tõstate koos õlgadega, lihtsalt peaga, siis kui meil tavaliselt, eks ole, istesse tõusu ajal roidad peaksid minema alla ja kokku, eks ole, sest me pingutame kõhulihased, kõik tuleb siia sisse, siis tegelikult kui need samad kõhupõiki lihased võtavad selle töö üle, siis mis juhtub, lähevad roidad laiali. Tihtipeale ta läheb suhteliselt vähe, aga olen ka näinud seda, kus reaalselt lähebki lehvikuks see sama kõht. Jällegi, eks ole, vaja taastada koostöö. Kuidas me alustame? Alustame vaagnapõhja pingutamisega. Tavaliselt seda on kõige nii-öelda lihtsam selgeks endale teha. Kui me saame vaagnapõhja pingutuse juba kätte, siis me saame sealt edasi minna. Kui on selline tunne, et ise kohe üldse mitte ei saa aru, mis toimub, siis üks hea variant, kuidas vaagnapõhja lihase pingutust kätte saada, on näiteks olete tualetis, proovite uriinijuga peatada. Või siis näiteks vahekorra ajal partner oskab väga hästi teile öelda, kas see asi töötab või ei tööta. Sellele järgneb siis alakõhupingutus. Ehk siis põhimõtteliselt, kui teil on, eks ole, siin need puusaluud, siis me läheme sõrmedega natukene sisse poole, võite praegu ise ka kõik proovida vabalt. Läheme sõrmedega siit puusaluust sisse poole ja proovime siin pingutada vaagnapõhja ja alakõhtu. Kui te proovite pingutada ainult vaagnapõhja, aga tunnete, et siin ikkagi, eks ole, sõrmede all midagi nagu liigub, siis palju õnne, teie vaagnapõhjalihase ja kõhuristilihase koostöö toimib. Kui on selline tunne, et vaagnapõhi justkui läheks pingesse, aga siin sõrmede all midagi ei toimu, siis on see koht, kui meil on vaja natukene nagu tööd teha selle koostööga. Hea uudis on see, et tegelikult selle koostöö taastamine käib üsna kiiresti, kui me oleme selle nii-öelda nipi kätte saanud. Kui me saame koostöö uuesti tööle, siis tegelikult tuleb ka nii-öelda see reflektoorne pingutus. Küll aga ta nõuab paar kuud mõtlemistööd, iga kord, kui te naerate, kui te aevastate, kui te tõstate midagi, põhimõtteliselt kogu aeg on vaja pingutada see vaagnapõhi kõhulihas, sest tegelikult ka need lihased teevad kogu aeg meil tööd, isegi kui me ise sellest aru ei saa. Pingutuse ajal hingame välja. Täpselt see sama põhimõte jälle, kui me kujutame ette, et meil on siin, eks ole, see nii-öelda õhupall siin sees, siit, eks ole, surub teda kõhulihas, alt surub vaagnapõhi,
ülevalt surub meil hingamislihase ehk siis diafragma. Kui me sisse hingame, tuleb, eks ole, diafragma alla, sest ta tõmbab nagu nii-öelda kopsu suuremaks. Kui meil on hing kinni hoitud, eks ole, kopsud on õhku täis, diafragma on siin all. Nüüd hakkame veel pingutama kõhulihast vaagnapõhja ka, surume veel siit kokku ja surume veel siit kokku. Mis te arvate, mis juhtub selle õhupalliga, kui meil oleks selle õhupall, siis läheb katki. Ehk siis, et vähegi sellele nii-öelda õhupallile ruumi sisse juurde teha, siis me hingame välja, tõstame diafragma ülesse, palju lihtsam on pingutada ja palju nii-öelda tugevama pingutuse saame ka. Et see on see põhimõte nagu seal taga. Kõige lihtsam on siis, kui te loote endale mingisuguse hea kujutuse, mis teil seal all vaagnapõhjas toimub. Mulle näiteks õudselt meeldib see spageti luristamine suhu. Samamoodi näiteks kõhuristi lihase puhul aitab see, kui te isegi võite kodus täiesti vabalt proovida, panete ennast kuskile pikali, toetate kas jalad lihtsalt kõveraks või kuskile ülesse palli või tooli peale, panete siia mingi raamatu kõhu peale lahti ja siis kujutate ette, et te hakkate kõhulihastega seda raamatut nagu kokku panema. Eks ole, panete raamatu kinni ja lasete uuesti lõdvaks. Põhimõtteliselt selline tunne, et te toote kogu selle asja siia kõhu keskele kokku ja siis uuesti lõdvestate. Alustada on kõige lihtsam selili asendist või siis samamoodi tegelikult võib ka külili. Kui te olete külili, saab natukene isegi nagu jälgida seda kõhulihase liikumist. Ta läheb välja, ta tuleb sisse. Seejärel saame liikuda siis istuvasse asendisse, kus on kindlasti raskem seda pingutust tunnetada. Praegu, eks ole, kui istute tõenäoliselt, kui hakkate mõtlema, siis tunnete, et niisama ka juba, eks ole, vaagnapõhi on töös, kõhulihas on töös, sest te istute, te hoiate ennast, eks ole, nii-öelda üleval. Seejärel saab minna seistes ja liikudes nii-öelda harjutuste juurde ka, aga seda ainult siis, kui te oskate neid pingutusi täiesti une pealt ka teha. Kindlasti on oluline jälgida alguses nende nii-öelda ebaoluliste lihaste pingutamise vältimist. Hästi klassikaline koht, kus tahab pingesse minna, eriti vaagnapõhja lihase pingutamisel, on need siseküljed siin ja see kannikas siin. Samamoodi alakõhu pingutusel tahab õudselt tulla siit ülevalt ka kaasa. Et seda saab täiesti vabalt samamoodi sõrmedega katsuda. Üks käsi jääb siia alla, teine käsi jääb siia ülesse ja proovite, kas te saate kodus niimoodi pingutada, et altpoolt läheb pingesse, ülevalt ei lähe. Muidugi see ei ole võimalik ja reaalne täiesti nii-öelda täielikult isoleerida. See ei ole võimalik, see ei ole ka vajalik, sest kõhulihased alati töötavad koos. Küll aga on mingil määral vaja nagu saada kätte see alakõhu tunnetus, et ta ei tohi minna üleni pingesse nagu mingisugune pesulaud, eks ole. Kindlasti ei ole vaja pingutada niimoodi, et hambad ristis ja nina verist väljas. Veri ninast väljas, jah. Kasutame ikkagi üldiselt sellist 75% jõudu. Kui me läheme maksimaalse pingutuse peale, siis enamasti on see ja siis, eks ole, läheb jälle see õhupall nii-öelda katki. Harjutusi sooritada kindlasti 3 korda vähemalt päevas, pigem väike ampsuke siin, väike ampsuke seal ja võib-olla väike ampsuke veel õhtul ka. 5-15 minutit korraga. Ehk siis alustame natukene väiksema harjutuse kaupa. Alguses ongi kindlasti oluline lihtsalt saada kätte see pingutus, see tunnetus. Pärast, kui me saame pingutuse tunnetuse kätte, siis me võime juba natukene nagu pikemalt, lähemegi konkreetselt nii-öelda jõu arendamise peale juba. Jah, see peaks olema kast, see peaks olema kasv seal. Ehk siis, kui on nüüd juba tunda, et see käsi ei lähe päris siia soolikaid segama enam, et juba mingisugune pinge on tekkinud, siis me võime lisada juba pea-õlgade tõstmise, ehk siis hakkame neid nii-öelda crunch liigutusi tegema, kus me jälgime seda, eks ole, et meil roided õigesti liiguvad. Ja juba see on see koht, kus me saame sellele vundamendile uut maja peale ehitama hakata, ehk siis võtame tuharalihased, reielihased, seljalihased, kogu see krempel juurde ka. Nii, mis see siis see? Ma räägin teile paari sõnaga, läheb kiireks ka, paari sõnaga sellest nii-öelda uuringust, mis meie ka tegime. Tegime seda Reet Linkbergi ja Helle Nurmsaluga, võib-olla mõni on Helle Nurmsaluga ka tuttav. Tema on see naine, kes teeb Tallinnas seda nii-öelda kõhukliinikut, kes on suuresti mind ka välja treeninud. Uurisime samamoodi diastaasiga naiste nii-öelda nimme vaagnavalu ja siis uurisime, kuidas 3-kuuline harjutusprogramm nendele mõjub ja leidsime, et juba hästi mõjus. Nimme vaagnavalu vähenes. Kui ma nüüd ei eksi, siis meil oli neid naisi lõpuks kokku natukene üle 50, kes meil kogu selle tsirkuse läbi tegid. Ehk siis neil alguses oli 10 palli skaalal keskmiselt valu 4,09.
peale 3-kuulist harjutust me saime selle alla 1. Ehk siis tegelikult väga-väga hea muutus. Samamoodi vastupidavus, keskmiselt siis 20 sekundit, nad suutsid hoida praktiliselt plankasendit kauem peale seda 3-kuulist harjutust ja see harjutuskava ei olnud mitte kogu aeg plangu hoidmine, vaid see oligi konkreetselt, eks ole, need harjutused, millest me juba ka varasemalt rääkisime. Vähenes diastaas, keskmiselt kokku 0,72 cm, mis praegu võib-olla ei tundu palju olevat, küll aga kui me võtame, eks ole, ta on enam-vähem peaaegu sentimeeter ja me võtame seda 50 naise peale kokku, mõnel oli ainult 2,5 cm, tegelikult enamikel oli kuskile sinna kanti see diastaas, mõnel oli natukene laiem ka, siis tegelikult, kui me võtame nii-öelda protsentuaalselt, siis see on ikkagi väga-väga hea tulemus. Ja paranes samamoodi ka linealba ehk siis selle valge kõhujoone pinge, ehk siis kui algselt oli 65% naistest see pinge vähenenud, siis peale 3-kuulist harjutamist oli ainult 21% see pinge vähenenud. Samamoodi paranes vaagnapõhja ja alakõhu omavaheline koostöö 100% peale saime, kõigil toimis. Ja samamoodi vaagnapõhja lihaste jõudlus paranes ka kõikidel. Nii, ja kui me tuleme nüüd tagasi siia selle minu sõbranna pildi juurde, mis ta tegi siin paar kuud peale oma teise lapse sündi, siis 4 kuud hiljem oli tema pilt siuke. Pole ju paha, eks ole. Tegi 4 kuud kõvat diastaasitrenni ja hoopis teine pilt on. Kui me räägime niisama üldisest treeningust peale sünnitust, siis kindlasti on, eks ole, oluline meeles pidada, et peale rasedust on kõhulihased välja veninud ja ikkagi esimesed 2, võib-olla ka 3-4 olenevalt, eks ole, tegelikult individuaalsetest iseärasustest, on ka liigeste liikuvus suurenenud. Ehk siis alguses vältime ülekoormust, hästi oluline, mitte koormust, vaid ülekoormust, lülisambale, kõhulihastele ja siis väga suuri venitusi ka nagu ei soovitata. Kui need liigesed juba niigi hästi liiguvad, eks ole, mille pärast me siis venitame. Sidekude, nagu ma mainisin, eks ole, taastub koos emakaga, ehk siis sidekude läheb kõik need valgejooned ja kõõlused ja asjandused, eks ole, sinna alla. Enamasti emaka taastumine võtab 2 kuud, see krempel võib võtta natukene nagu kauem. Ja alguses soovitataksegi harjutusi stabiilsetes asendites, nagu me rääkisime, alustame, eks ole, seliliasendist, küliliasendist, siis läheme istudesse ja lõpuks võite siis minna, eks ole, uuesti seda kangi ka vedama. Ehk siis meie ülesanne ongi taastada kõhulihased endisesse pikkusesse toonusesse, mis nõuab ema teadlikku jõupingutust ja teadlikku rühti, liigutusi, kõike seda toredat asja. Oluline on meeles pidada, et kõige suuremad muutused naise kehas peale sünnitust toimuvad esimese 24 tunni sees. Ehk siis, mida kiiremini me peale sünnitust hakkame nende asjadega pihta, seda kergem on meil taastumine. Jälle samamoodi, eks ole, alustada vaagnapõhjaga, jätkame kõhulihastega. Kui need asjad saab kenasti toimima, siis võite seda asja edasi teha. Ehk siis lühikokkuvõtteks lühikesed seeriad, pigem teha tihti, kordade arv on individuaalne, ei ole vaja kunagi panna maksimaalset pingutust välja sellise 3/4 jõuga. Kui jõuate juba nii kaugele, et me võime need diastaasiharjutused vaikselt hakata ära jätma ja minema selliste harjutuste juurde, siis vahetame, eks ole, lihasgruppe nagu iga teise treeningu juureski ja läheme järjest raskemate harjutuste juurde. Kui ei ole mingisuguseid erilisi probleeme, kaasa arvatud, eks ole, diastaasi, siis tegelikult võib täiesti tavalise treeningu ja elurütmi juurde minna tagasi 6. kuni 8. nädalast, ehk siis kui on nii-öelda see emakas ja sidekude taastunud. Jah, jälle, nagu ma ütlesin, eks ole, jube ilus pilt jälle, see on ilus ja see ei ole ilus. Mina ütleks, et kõik on ilusad, igal ühel meil on oma rüht. Kui see rüht on meile mugav ja kaebusi ei valmista, siis ei ole sellist asja nagu vale rüht. Samamoodi näiteks, eks ole, see siin. Vaatame natukene ringi, kui palju istub praegu niimoodi. Tegelikult on kõige õigemad asendid, kõige õigemad liigutused, need, mida me kogu aeg vahetame. Kui on mugav, siis istumegi vahepeal niimoodi, kui on mugav, siis istume vahepeal niimoodi. Kogu aeg pidev vahetamine. Meie keha ei ole loodud ühe asendi peal olemiseks. Küll aga mida ma natukene paneks südame peale, on see asi siin.
Pärast rasedust jääb tihtipeale see suure kõhuga rüht ikkagi alles, sest vot see asi siin. Sest no jumal hoidku, kui me oleme juba mitu kuud, eks ole, praktiliselt 3 aastat selle suure kõhuga ringi vantsinud, siis järsku üks päev võetakse see kõht meil eest ära ja mis siis edasi on ju. Et keha on ikkagi ju harjunud kogu aeg niimoodi käima, sest mingisugune raskus siin ees ju kogu aeg on. Ehk siis see on see koht, kui on natukene vaja nagu mõelda ja uuesti võtta oma nii-öelda oma tavaline rüht jälle tagasi. Kui on laps üles, raskus, siis kindlasti on oluline jälgida jälle seda, eks ole, et see laps ei oleks kogu aeg siin parema puusa peal, sest see on jube mugav, vaid ikkagi võtame ta vahepeal vasaku puusa peale ja siis võtame ta korraks siia kõhu peale ja siis viskame ta äkki võib-olla kõhukotiga selga. Et oluline on, nagu ma mainisin, kogu aeg neid asendeid vahetada. Nii, üldised asjad, mida võite siis kaasa võtta, jälgi aktiivset rühti, ehk siis seda nii-öelda asendit, kus sinu keha tunneb ennast kõige paremini. Ja kui me ikkagi niimoodi väga pikalt seisame, siis ma arvan, et ta ei tunne ennast väga hästi. Kui on mingisugused füüsilisemad tegevused, siis alguses peab olema see teadlik nii-öelda vaagnapõhja ja kõhulihaste pingutus, kuniks me saame ta uuesti tagasi nii-öelda refleksi peale. Väldi kehatüvest üleliigseid ja suure raskusega roteerivaid liigutusi vähemalt alguses kindlasti, eks ole, kui see vundament ei ole nii stabiilne veel. Kindlasti, eks ole, ükski koormus ei ole halb on ülekoormus. Samamoodi, kui on vähegi võimalik, siis alguses väldime raskete asjade tassimist. Sinna alla läheb ka, eks ole, turvahäll ja ma tean, et see ei ole alati võimalik. Ehk siis on oluline jälgida seda, et jälle, eks ole, see turvahäll ei oleks meil kogu aeg ainult ühe käe peal, vaid me ikkagi vahepeal muudame ka. Aga ideaalvariant on see, et kutsute mehe appi ja las siis mees tõstab. Ja ärge unustage teha vahepeal peatuda puhkepause ka. Ma tean, et naistel kõikidel on jube kiire, kõikide jaoks peab olemas olema, aga vahest võiksite enda jaoks ka olla olemas. Nii, kui kedagi see huvitab, võin saata teile. Nii, jõudsime lõpuni ja täpselt tunni ajaga. Küsimusi, palun pommitage. On kellegil midagi? Kui keegi on nii julge ja tahab näiteks, et vaataksime tema kõhtu üle ka, kas on diastaasi või mitte, võite täitsa vabalt siia tulla, viskame korraks helile ja vaatame. Küll aga, kui tekib midagi probleemi, siis võitaks ole mulle kirjutada ka. Et selles mõttes me nüüd alustame vist järgmisest nädalast, eks ole, selle diastaasi võimlemise rühmaga. Ma saan aru, et paljud teist on sinna tulemas ka. 10 kirjakand ja seal oli veel 5 tükki, et võib olla, et selles mõttes ilmselt tuleb ära hinnata see seis ka, et meil ei olegi. Ja, kindlasti esimene kord tegeleme sellega. Äkki kõvemini ka, mis ja kes ja kus teevad seda rühma? Ja, ma kohe jõuan selleni. Et tegelikult see järgmise nädala rühm nüüd on isegi täis meil praegu, küll aga kui on nii palju huvilisi veel, et saaksime panna ka teise rühma mingist ajast töötama, siis te võite mulle siia kirjutada ja kui tekib neid huvilisi nagu rohkem, et siis me võime täiesti mõelda ja arutada ka seda asja. Praegu lihtsalt lasterikaste paudusel just kokku pandud. Okei, see on sünnitanud naiste? Vahet ei ole. Vahet ei ole. Võib täiesti vabalt. Kas vajab saatekirja? Ei vaja. Küll aga see ilmselt hakkab, kui tekib, eks ole, nii palju inimesi, et me saame selle rühma kokku, siis ta tuleb ikkagi mingisuguse tasu eest. Ja toimub ta? Ja, selle rühmaga me alustame igal juhul haiglas. Ma arvan, et siis teise rühmaga, kui me saame nii palju rahvast kokku, siis hakkame ka haiglas tegema. Nii, on veel kellelgi midagi küsida? Olgu, aga kui ei ole, siis ma arvan, et võime igaüks oma õhtuste toimetuste poole minna. Aitäh teile!